Elimizdin aymaqtarında da dağıs beru jalğasuda, Şalğay öngir Mağıstauda 247 saylau uçaskesi aşık. 8 aumaqtık, 118 okuruktık және 247 uçaskelik saylau komissiyası şümis deude. Bu oblıста 418 000'dan asa saylau tiркелген, депутаттыққа үміткер саны 500 adam. Соның арасынан 9 азамат парламент мәжілісіне баруға ниетті. Саяси науқан күні 15 инватакси және 13 сурдо аудармашы маман мүмкіндігі шектеулі азаматтарға қызмет көрсетеді. Менің енді азаматтық борышым осы сайлауға келгенім. Өйткені бұл жаңа Қазақстанға жаңа адамдар келу керек деп ойлаймын. Өйткені жаңа Қазақстанға көп өзгерістер керек. Халыққа пайдасы келетін адамдар келгенін қалаймыз.